Bantojeng, iya, iya, bantojeng. Anjo lalang tena barang anne. Takunci kapang. Ah, takunci juga nih. Kenapa? Tenang nih, masih tenang nih, aman nih. Kencang, kencang! Suruh kas turun sedikit barnya dulu.